Сунтаар Хоротугар бу сайын улахан алдьархай таҕыста, оскуола дьиэтэ бүтүннүү умайда. Ол туһунан уонна үөрэх миниистирэ Хунтаарга үлэтин туһунан биирдэлээхпит Тускулаана Горохова, Кобелянова ырдатар. От ыйын үһүс күнүгэр Хоро нэһилиэгэр айылҕа ходуултан улахан алдьархай таҕыста. Ол курдук, илин өттүттэн күнүс үс чааска хараҥа халлаан кэлэн этиҥнээх чаҕылханын биэрэн, чаҕылхан трансформаторга түһэн баран уот ситиминэн бу оскуолаҕа киирэн, бүтүн дьиэ барыта уокка былдьанна. Хоро оскуолата быйыл төрүттэммитэ 95 сыла. Оттон бу умайбыт дьиэ 1976 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Лоп курдук, бүон сыл аннараа өттүгэр. Бу күннэргэ саҥа оскуола тутуутун күргүөмнээх үлэтэ бара турдаҕа дьиҥэ. Оттон бу бэлиэ сылга маннык иэдээн тахсыбыта киһини улаханнык хомотор. Хара былыт кэлэн этиҥ эппитигэр буоллаҕына, бу баһаар буолан бүппүтүн кыра оҕолор улуус саһадьыр оҕолор кэпсииллэринэн бу проводынан уот манна бу оскуола илин өттүнэ бу өттүгэр түспүт, киирбит. Оскуола биһиги нэһилиэкпитигэр хаамай тутаах тэрилтэ биһиэхэ нэһилиэк дьонун эргэтин оскуола тутуута улаханнык долгутар. Чаҕылхантан уот ситимэ быстыбытыттан Билайн сибээс эмиэ ньим барбыт. Баһылык 10 километрдээх ыраах сиргэ сүүрдэн тиийэн баһаарынайдарга тыллаабыт. Олохтоох дьон бэйэлэрин күүстэринэн умуруора сатаабыттар, хата туох баар докумуону быыһаабыттар. Билигин балаһыанньаны быһааран 35 оҕо үс сиринэн үөрэнэргэ күһэлиннэ. Бу администрация дьиэтигэр уонна буоллаҕына уһуйааммытыгар үөрэтэр буоллубут. Оскуола коллективтара көмөлөстүлэр, фонд развития буоллаҕына уонна бэйэбит счеппутугар уопсайа 500-тэн тахха тыһыынча киирдэ. Онон биһиэхэ көмөлөспүт дьоннорго улахан махталбытын тиэрдэбит. Бэҕэһээ бүгүн Сунтаарга үөрэҕирии миниистирэ Ньургууна Соколова кэлэн үлэлээтэ. Министерство ыарахан балаһыанньаны көрөн, өйдөөн, оскуола буолар дьаһалтаны өрөмүөннүүргэ матырыйаал көрбүтэ куораттан кэллэ. Уонна дьэ, аны саҥа оскуола тутуутугар бырайыак оҥоро охсон араас программаларга киирсии саҕаланар. Бу кылгас кэмҥэ тутуллар проегы эмиэ көрүөххэ наада. Бу үтүө дьыала өттүтүнэн бу нэһилиэктэргэ 102 квадратный метрэлээх дьиэлэр тутулаллар. Оннук проегынан холобура алын класстарбытын эмиэ хааччыйыахпытын сөп диэн көрөбүт. Онон бу атырдьах ыйдааҕы сүбэ мунньахха кэлэн бу Борис Николаевич ол проегы көрөммүт оттон быһаарыныы ылыныахпыт. Оҕолор үөрэнэр, учууталлар үлэлиир условияларын тэрийиигэ улуус дьаһалтата, үөрэх салалтата эмиэ арааһынан көмө булар. Мебелинэн оҕолорго манна компьютерное оборудование уонна доскаларын аҕалан биэриэхтээх. Онно үөрэҕин министерствота эмиэ быһаарылыы ылынан биһиэхэ стройматериалны көмөлөстө, өссө компьютерное оборудование эмиэ биэриэхтээх. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн оҕолор чугастыы турар олохтоох дьаһалтаҕа, уһуйааҥҥа уонна Харысхал култуура киинигэр үөрэхтэрин хаҕалыахтара. Онтон бу киэҥ онобуллаах Сунтаарбыт улуугар историятыгар киирбит үс министри үөрэтэн таһаарбыт оскуолаҕа көмөлөһүөн баҕалаахтар пуонда нөҥүө күүс көмө буолуоххутун сөп. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһун Хоро нэһилиэгэ.